Mɛnde ngi vui. Sɛgbule ta ngi biyɛi kpule mia, kpula jɔngɔ mia wɔ kpule. Kpule ji vui ta hɛlɛ wɔ tɔkpoi bu ta mia kɛ Ngewɔ ndeilɔ ila mbui gbua ba gbɔ bi kuta bi punje hu bi huma wa fo ka bi kpatia kɛ wote a sɛgbule na they call am sɛgbule now. Mɛnde mia ji gbua na mɔ mɛ ma hihi na we ka gbi kɛlɛ na wia kɛnyɛ bɛ atia tini kɛ kɛnyɛ mɔ ji ti bɛ lɛ pia hungbatɛ la na lo mia na kɛ mu bo da tia mu ama wo ma wo fandi ji tandimba.